Chrystusa, Boże pochwalony, na wieczne czasy, Boże pozdrowiony, gdzie Bóg, Król świata całego, dokona życia swojego. Gdzie Bóg, Król świata całego, dokona życia swojego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Trzecia niedziela Wielkiego Postu. Co nam daje ten Wielki Post? Czy radość, czy smutek? Co my mamy z liturgii mszy świętej? Czy przychodzimy tu jak na biczowanie Pana Jezusa Wiedli? Myślę, że Pan Jezus z radości cierpiał dla naszego zbawienia. Msza święta jest sprawowana za parafian, dla żywych prosząc Bożego błogosławieństwa, potrzebnych łaski i zdrowia, dla zmarłych miłosierdzia Bożego. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tą najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Szczerze błagam Najświętszą Marię, zawsze dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Modlimy się. Boże, źródło wszelkiego miłosierdzia i dobroci, Ty nam wskazałaś jako lekarstwo na grzech, post, modlitwę i jałmużnę. Przyjmij nasze pokorne przyznanie się do przewinienia, które obciążają nasze sumienia i podźwignij nas w swoim miłosierdziu. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z Księgi Wyjścia. W owych dniach mówił Bóg wszystkie te słowa. Ja jestem Pan, Twój Bóg, którym Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do 3. i 4. pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą,
Okazuję zaś łaskę aż do 1000 pokolenia tych, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań. Nie będziesz wzywał imienia Boga Twojego, Pana, do czczych rzeczy, gdyż Pan nie pozostawił bezkarnie tego, który wzywa Jego imienia do czczych rzeczy. Pamiętaj dniu szabatu, aby uświęcić. 6 dni będziesz pracować, wykonywać wszystkie Twe zajęcia. Dzień zaś 7 jest szabatem ku czci Twego Boga, Pana. Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy, ani Ty sam, ani syn Twój, ani Twoja córka, ani Twój niewolnik, ani Twoja niewolnica, ani Twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród Twych praw. Bo w 6 dniach uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest na nich. W 7 zaś dniu odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty. Czci ojca Twego i matkę Twoją, abyś długo żył na ziemi, którą Twój Bóg Pan da Tobie. Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił przeciw bliźniemu Twojemu kłamstwa jako świadek, nie będziesz pożądał domu bliźniego Twego, nie będziesz pożądał żony bliźniego Twego, ani jego niewolnika, ani jego niewolnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego Twego. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dźwigni. Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne. Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne. Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzywia duszę. Świadectwo Pana niezawodne uczy prostaczkom mądrości. Jego słuszne nakazy radują serce, jaśnie przykazanie Pana i ośmiewa oczy. Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne. Bojaźń Pana jest szczera i trwa na wieki. Sądy Pana prawdziwe, a wszystkie razem słuszne. Cenniejsze nad złoto najczystsze, słodsze od miodu płynącego z piastra. Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Bracia, gdy Żydzi żądają znaków, a Grecy szukają mądrości, my głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest zgorszeniem dla Żydów, a głupstwem dla pogan. Dla tych zaś, którzy są powołani, tak spośród Żydów, jak i spośród Greków, Chrystusem, mocą i mądrością Bożą, to bowiem, co jest głupstwem u Boga, przewyższa mądrością ludzi, a co jest słabe u Boga, przewyższa mocą ludzi. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dźwigni. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowa Boże. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie.
Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powyrzucał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu ojca mojego targaliska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedź zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zburzcie tą świątynię, a ja w 3 dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tą świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i Słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w imię Jego, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zwierzał się im, bo dobrze wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co się kryje w człowieku. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Piękna Ewangelia, do niej też trochę odniesiemy się, ale chcę kilka słów zwrócić naszą uwagę na pierwsze czytanie. Kilka lat temu w Ameryce z głównego budynku siedziby sądu był zdjęty Mojżesz, który trzymał tabliczki z 10 przykazaniami Bożymi, o których my dzisiaj rozważamy. To było ten Mojżesz i te tabliczki, które on trzymał, to było znakiem, że całe prawo ludzkości jest obudowane na 10 Bożych przykazaniach. Wszystkie konstytucje świata trzymają się na tym. Ale czemu były zdjęte te tabliczki i Mojżesz? Bo człowiek już dzisiaj nie potrzebuje, aby ktoś mu przypominał o grzechu. I ludzkość sama po sobie chce być Bogiem w swoim życiu. Dlatego również odnieśli się. Wiecie, jak to było z 10 przykazaniami Bożymi. Pewnie wiecie, że Mojżesz wstąpił na górę, ale przed tym Pan Bóg przechadzał się między narodami i przyszedł do Amalekitów. Amalekici taki naród był. No i mówi: chcecie, dam wam przykazanie Boże. A Amalekici: a co to jest? A Pan: no na przykład nie zabijaj. Amalekici: nie, to nie dla nas. My tu zawsze siłą wszystko zdobywamy. My nie możemy bez nas napadają, my musimy bronić się, musimy zabijać. Nie, Panie Boże, nie dla nas Twoje przykazanie. Pan Bóg poszedł dalej. Idzie, spotkał naród Filistynów i mówi: chcecie, dam wam przykazania Boże. A Filistyni: a co to są za przykazania Boże? A Pan Bóg mówi: no na przykład nie cudzołóż. A Amalecici: no jak to? My jesteśmy chłopami, nam kobiety, żeńczyny podobają się. Jak to? Żeńczynom my podobamy się. Jak to jest nie cudzołóż? Nie, Panie Boże, idź dalej. Pan Bóg już taki załamany idzie dalej, spotyka Żydów i mówi:
dam wam przykazania Boże, a życie. A po ile? Za darmo. Żydzi mówią, bierzemy 10. Tak mniej więcej jest i u nas. Nie nadaremnie to jest niby anegdotka, ale mówi prawdę. Mówi, że człowiek dzisiaj nie potrzebuje przykazań Bożych. Człowiek dzisiaj chce być sam Bogiem. Zobaczmy na pierwsze słowa z dzisiejszego pierwszego czytania. A zresztą warto przypomnieć, za mojego dzieciństwa, mnie, jak uczono modlitw, to modlitwa 10 Bożych przykazań to była ежедневna. To nie było jako przykazanie, to było jako modlitwa. Bo bez modlitwy takiej człowiek z rana sobie przypominał 10 Bożych przykazań. To było obowiązkowe. Jakby babcia uczyła, że to było pod grzechem. Żeby znać Boże przykazania. Żeby dzisiaj, w tym dniu, te 10 Bożych przykazań wykonać. Albo na wieczór również to modlitwą było. Czy nie wykonałem te 10 Bożych przykazań? Modlić się. Nie tylko Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu. I wierzę w Boga, Ojca. Ale również przykazania. I grzechy główne. I warunki spowiedzi. To było jako modlitwa, bracia i siostry. A dzisiaj świat nie potrzebuje, jak sam sobie przypominać, że jest grzeszny. Bo kto chce, aby nam ktoś wytykał palcami, że my tego czynimy? Jak my sami sobie nie chcemy tego czynić. Nie chcemy przypominać. Pierwsze słowa, które są zapisane również w modlitwie. Ja jestem Pan Bóg Twój. Ja jestem Pan Bóg Twój. Nie napisane, ja jestem Pan Bóg Wasz wszystkich. Ale ja jestem Pan Bóg Twój. Tymi słowami Bóg mówi, że nie jestem Bogiem, jak Bogiem dla wszystkich. Jestem tylko i wyłącznie Panem Bogiem dla Ciebie. I te wszystkie przykazania, które ja przekazuję przez Mojżesza, ja przekazuję ich nie dla wszystkich, a ja przekazuję ich tylko i wyłącznie dla Ciebie. Ja jestem Pan Bóg Twój. Człowiecze, pamiętaj, że nie masz innych bogów. I nie ma. I nie będzie. I nie będziesz miał bogów innych przede mną. Również to jest pierwsze słowa przykazania. Bo 3 pierwsze przykazania tylko i wyłącznie tyczą się Pana Boga. Miłości Pana Boga. 7 pozostałych tyczy się człowieka. To względem tych przykazań i względem Pana Boga, zobaczcie, co Pan Bóg uczynił. Pan Bóg uczynił człowieka bliźniego ważniejszego niż on sam. Tak? 7 przykazań przeciwko 3 przykazaniom Pana Boga. Rozumiecie to? I dlatego to brzmi. Ja jestem Pan Bóg Twój. I następne słowa. Który Cię wywiódł z ziemi egipskiej z domu Twojej. Czym są przykazania? Mają nas wyprowadzić z ziemi egipskiej. A co było w ziemi egipskiej? Niewola. Niewola. Przez co człowiek staje się wolny? Kiedy wyzbędzie się grzechu. Nie wiem, czy wiecie, jest taka tradycja u Żydów, o tym pisała również święta Edyta Stein, karmelitanka, Żydówka również ona, została zamordowana. Zginęła w obozie koncentracyjnym w Polsce, dlatego że była Żydówką. I ona pisze mniej więcej takie słowa, że człowiek ma pamiętać, że został stworzony Panem Bogiem. I człowiek ma zawsze w swoim życiu wyzbywać się czego? Kwasu. A czym jest ten kwas? O którym również słyszymy, kiedy Pan Bóg, jak pamiętacie, czytaliście Księgę Wyjścia, bo to dzisiaj fragment z Księgi Wyjścia, tam dokładnie opisane, kto w jakim momencie co odbyło się. Pan powiedział, że niczego z sobą kwaszonego nie bierzcie. Czym jest ten kwas? Kwas to jest grzechem.
w tradycji żydowskiej on napisuje, kiedy w dzieciństwie, to razem z ojcem, z rodzicami chodziło się przed Paschą po całym domu i wrzucało się wszystko, co było zakwaszone, wszystko, co było stare. Mówi, na stare garnki, w których gotowało się jedzenie, odrzucało się na stronę, wyciągało się nowe garnki. Żeby to było coś nowego, nowe życie. Pascha, wyjście to coś nowego, odrzucić grzech, odrzucić nienawiść, pychę, wszystko, co psuje moje relacje z Panem Bogiem i z człowiekiem. I o tym dzisiaj, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej z domu niewoli. Czyli wyrzucić to, co trzyma mnie w niewoli. Wszystkie moje zachcianki, wszystkie moje pokusy, znieważania, przepraszam bardzo, uzależnienia. Wszystko trzeba to odrzucić. Dzisiaj w świecie wznowiły się znowu wirusy. To nie jest COVID. COVID to jest słaby wirus, który widzimy i już z nim walczymy. Jest taki wirus, który człowiek nie może zawalczyć. Kiedyś on już był w świecie. Powstał w początkach chrześcijaństwa. Ale dzisiaj on na nowo odkrywa się. Tymi wirusami jest poligamizm i gnostyzm. Gnostyzm. Inaczej można powiedzieć. Zaraz wytłumaczę wam. Wy mnie otworzyliście oczy i co zgada. Poligamizm powstał w V wieku. Był taki człowiek Pelagiusz. Na czym on polegał? On mówił tak, mniej więcej, że Jezus nam potrzebny, aby dał tylko przykład. Dobry przykład. A grzechy dają zły przykład. Ale to Ty masz decydować, człowiecze, sobie, samym. Co chcesz? Czy chcesz postępować za dobrem, czy złem? Czym przejawia się tu herezja wielka? Bardzo duża herezja. W tej nieprawdziwej wolności, bracia i siostry. Nieprawdziwie akceptowanej słowo wolność. To, które dzisiaj jest. Ja wolny jestem. Ja decyduję, co chcę. Ja. Pan Bóg mówi, ja jestem Pan Bóg swój. A człowiek mówi, ja jestem Pan Bóg swój. I ja sobie stworzę Pana Boga takiego. I my dzisiaj stworzyliśmy Pana Boga takiego, który nam podoba się. Nie spotkaliście takich ludzi, którzy mówią, ja proszę księdza, w Boga wierzę. Albo ktoś to powie, ja w Boga wierzę. Pan Bóg jest tu. Do kościoła nie pójdę. Nie pójdę. Bo mój Pan Bóg jest dobry, on mówi, że do kościoła nie trzeba chodzić. Najważniejsze być dobrym człowiekiem, takim dobrutkim, cieplutkim, fajnie. A sakramenty i Kościół to nie dla mnie. I o tym mówi gnostyzm. Taki drugi wirus, który też mniej więcej herezja w tamtym czasie powstał. Też mniej więcej o tym on gada, że religijność ludzi wyniosłych. Gnostyzm to religijność ludzi wyniosłych. To człowiek mówi, ja nie potrzebuję kościoła, ja nie potrzebuję sakramentów, ja nie potrzebuję konfesjonału, to jest dla ludzi słabych. Ja jestem mocny. Jeden mój znajomy opowiadał, że rozmawiał z takimi ludźmi, którzy pracowali w takiej firmie, wyobraźcie sobie, z której ci pracownicy z firmy chodzili do kościoła tak i rozglądali się, żeby nikogo nie było z tej mojej firmy jeszcze w kościele. Wybierali sobie takie miejsce, żeby nikogo przypadkowo nie spotkać. Bo tam liczyło się, że człowiek słaby nie powinien pracować. A ten, kto chodzi do kościoła, kto spowiada się, kto przyjmuje sakramenty, liczy się słaby. I mógłby stracić pracę. Tylko i wyłącznie, nie za Pana Boga, ale za słabość. Czyli gnoza to jest człowiek, który nie potrzebuje Pana Boga. On sam sobie wystarczy. A Pan Bóg mówi, ja jestem Pan Bóg, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Z tych dwóch
Zrodziło się masoneria. Bardzo popularna była. Człowiek sam decyduje, co chce, jak chce i kiedy chce. I nadużywa tej wolności, którą Pan Bóg nam podarował. Pamiętacie, tydzień temu ojciec rekolekcjonista skazał, że najcięższy kamień, który Pan Bóg stworzył i który nie chce ruszyć, mógłby, ale nie chce. To dał człowiekowi wolność. I nie chce jej ruszyć. Jak zapytali, Panie Boże, czy Twój Pan Bóg stworzył coś takiego, co nie ruszy? Bóg stworzył taki kamień, wolność dał człowiekowi. I nie chce ruszyć tej wolności. Chociaż może, ale nie chce. Bo człowiek ma sam wybrać Pana Boga. I to, co ja tu mówię, to ja mówię, aby człowiek sam wybrał sobie Pana Boga. Co my usłyszeliśmy dzisiaj? My dzisiaj naruszamy te wszystkie przykazania. My dzisiaj jesteśmy, jak ten Pan przechadza się przez świat, przechadzał się przez naród Amalekitów, Filistynów, mówi, Panie Boże, nam to nie potrzebne. Czemu? No na przykład, nie będziesz oddawał pokłonu i nie będziesz służył Panu Bogu drugiemu oprócz mnie. Pamiętaj o dniu szabata, aby go uświęcić. 6 dni będziesz pracował i wykonywać wszystkie swoje zajęcia. Dzień zaś 7 jest szabatem ku czci tego Pana Boga. Przypominam, jak mnie rodzice uczyli. Nie uwierzycie, nożyczki nie wolno było wziąć. Ojciec w sobotę wieczorem golił się, bo goliarki nie wolno było wziąć. Taka była wiara. Dzisiaj to ogolić się można. Może sobie paznokcie ześmiać. Oto ktoś powie, malutki grzech. Ale to nie jest grzech. Czemu? Bo my swoje sumienie tak rozciągnęliśmy. Ten wirus tak nas wszedł, że my nawet nie potrafimy rozliczyć go. Bo jak nam coś boli, to my idziemy do lekarza. Ale jak my przyzwyczajamy się do czegoś, wtedy mówimy, nie boli, nie? Nie boli. Tak ludzie bardzo często zachorują na jakąś chorobę, na przykład, nie Panie Boże, na rak. Tam gdzieś na początku zaczyna, wiecie, jakieś miłości, później człowiek przyzwyczaja się do tego i później już nie. A później pod koniec ta choroba rozwije się, już stanie już taki, że nikt nie uratuje. No trzeba było go leczyć. I my tak samo czasami. Ale tu, w zależności do choroby tej, choroby może nie wyleczymy. Ale Pan Bóg duchową chorobę jeszcze wyleczy, żeby zauważył. Ale człowiek nie zauważy, może przyzwyczaić się do tego. Przyzwyczaić się, tak wszyscy czynią, tak zawsze było, tak mnie nikt nie uczył i tak dalej. I możemy na wszystko znaleźć odpowiedź. To tylko jedno z przykazań. Szabat. Ale jak mi przypomnieć, jak nas rodzice uczyli, jeżeli ktoś oczywiście ten katolicyzm nie teraz zdobywa w swoim sercu, ale tą wiarę. Pamiętam dokładnie. Żadnej pracy w niedzielę. Rzeczywiście w ten szabat. Tylko ugotować jedzenie można było. Bo jedzenie można było gotować. I jak było napisane, bez kościoła, bez Pana Boga, a nic nie było. Ja tak byłem nauczony. Ja szedłem do kościoła o 9, albo to różnie tam msze były przesławne, o 9, o 12, bo główna, później o 13. Pamiętam po dzień dzisiejszy, że ja nic do mszy świętej nie dałem. Nic. Szedłem do kościoła na mszę świętą, wracałem, dopiero wtedy człowiek miał opetyt, żeby coś zjeść, dopiero wtedy człowiek mógł sobie włączyć telewizję, jeżeli na to był czas. Moim dziecku to szybko się kasnę. Nie będę sobie opowiadał. Ale Pan Bóg chce powiedzieć, ja jestem Pan. A Ty, czy chcesz mnie przyjąć? A ja jestem niezwykły Pan Bóg, który Cię wyjął już z ziemi niewoli, czyli oderwał od Ciebie grzech. Ale czy chcesz tych grzechów pozbyć się? Ale może chcesz trzymać w swojej kieszeni? Wierzę w jednego Boga. Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkie rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego,
zrodzony, a nie stworzony, współistotny w Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmo Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie pobiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję zgrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Bez przykazań nie ma miary prawdziwej. Dlatego teraz, gdy świat nie chce uznać przykazań Bożych, prośmy o łaskę wiary potrzebnej życiom. Módlmy się za Kościół Święty, by nie obawiał się głosić ludziom przykazania Boże, które są największym dobrodziejstwem człowieka. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za rodziców i wychowawców, by życiem swoim uczyli dzieci i młodzież ładu moralnego. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za kaznodziejów, by nie obawiali się głosić Chrystusa ukrzyżowanego za nasze grzechy. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naszą ojczynę Białoruś, prosząc o bratniej lubowi, prawdzie, sprawiedliwości, miłości. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za parafian, dla żywych prosimy Bożego błogosławieństwa, potrzebnych łask, zdrowia, dla zmarłych radość życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas samych, byśmy dbali z największą gorliwością o świątynię duszy naszej i nie dopuść do tego, by stała się jaskinią zbójców. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu, który tak zdecydowanie oczyściłeś świątynię jerozolimską, zechciej dzisiaj oczyścić Kościół Twój Święty z wszelkiej nieprawości, a nam dopomóż w zachowywaniu na co dzień wszystkich przykazań Twoich. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O ludzie oliwny, widok w Tobie dziwny, widzę Pana mego, na twarz upodlego, tęskność smutek, tam go ściska, chwały pod niebo wyciska. Ach, Jezu wiejący, prawie skonający, kielich mużkiej męki, z Ojca Twego ręki, ochotnie przyjmujesz, za nas ofiarujesz. Anioł Ci się z nieba zjawie, o męce z Tobą rozmawia. Ach, Jezus stworzony, przez męko zmęczony. Módlcie się niaby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich
na cześć i chwała swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, przez tą ofiarę pojednania oczy, odpuść nam nasze winy i udziel nam łaski, abyśmy umieli przebaczać naszym braciom przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim Górę serca nam. znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie. Tobie, miłosierny Ojcze Wszechmogący, Boże Królu wiecznej chwały, Ty nam dajesz czas łaski i zbawienia, abyśmy oczyścili serca od nieuporządkowanych przywiązań i wśród spraw doczesnych troszczyli się przede wszystkim o wieczne zbawienie. Dlatego z aniołami, archaniołami, z wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na rękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając złamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wydana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy Cię, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Kazimierem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętym Michałem Archaniołem, aniołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie bądź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
засмутил, альбо в чем завинил. Я в тень высвоил с моцы фараона, а ты прижонил шишмана рамена. Люду мой, люду, служем ти учинил, чемем засмутил, альбо чем завинил. Я тень вызволил с моцы фараона, а ты природил шишманы рамена. Люду мой, люду, я уже ти учинил, сильным засудил, альбо чем завинил. Пронёсем клянонцы, тысяч неродома, смерти знак занёсый. Люду мой, люду, служем ти учинил, чемем засмутил, альбо чем завинил. Я тебе шепил, винисовым бразом, а ты ж мне остым поил своего пана. Люду мой, люду, служем ти учинил, чемем засмутил, альбо чем завинил. Я для тебя спущал ноги в каране, а ты ж мне выдал на убичование. Люду мой, люду, служем ти учинил, чемем засмутил, альбо чем завинил. Módlmy się. Boże, Ty nas karmisz na ziemi chlebem eucharystycznym, który jest zadatkiem niebieskiej chwały. Pokornie Cię prosimy, spraw, aby w naszym życiu ukazały się skutki działania Najświętszego Sakramentu przez Chrystusa Pana naszego. Amen. 8 соковика у понеділок вспоминаем святого Яна Божага, законника. 9 соковика успомин святой Франтишки Римской, законницы. Кожную пятницу Великого посту вельми сердечно запрошаем на святую мшу у 19 годин, а пасля на набаженство крыжового шляху, якое повядуть суполки нашей парафии. 12 соковика дети, 19 суполка обороны життя, 26 молодь, 2 красовика мужчины. Кожную неделю пасля святой мши в 10:30 спеваем песни жальбы. За удел в этих набаженствах можем отрымать
Отпуст, які можем ахвяраваць альбо за сябе, альбо за кагосьці памерлага, што варта ўдзельнічаць. Альбо праз старонку інтэрнэту можна за ўсім таксама назіраць. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адорацыя Пана Езуса ў найсвяцейшым сакраменце інтэнцыі нашай радзімы. У пятніцу, у суботу і ў нядзелю ад 14 до 19 гадзін. Іншыя дні ад 14 до 21. У сераду, 10 сакавіка, святая імша ў 19 будзе адпраўлена за душы ў чыстуце апечыя. У гэтай інтэнцыі будзем маліцца кожную другую сераду месяца у нашай парафіі. Это для субботки, которая молится за души чистовые. И не только. 10 сакавіка распачынаем навенну перад урачыстасцю святого Юзафа, якая будзе адпраўляцца пасля святой імшы вечаровай, а ў суботу і ў нядзелю перад святой імшой. Чаму навенна? Бо год святого Юзафа. Поэтому мы здацідавалі з ксяндзом Александром правесці навенну. У чацверг, 11 сакавіка, святая імша ў 19 гадзін будзе адпраўляцца ў інтэнцыі сем'яў нашай парафіі. І ў гэтай інтэнцыі будзем таксама маліцца кожны другі чацверг месяца. У нашай парафіі далей трываюць душпастарскія адведзіны. Запісвацца можна ў святароў у закрысці. Звяртаемся з вялікай просьбай запісвацца на дзяжурства ў панядзелак і аўторак. З нагоды заўтрашняга свята прыміце найлепшыя пажаданні нашыя дарагія жанчыны. І хай Бог благаславіць вам, дае вам сілы на кожны дзень, каб вы ішлі за ўзорам Маці Найсвяцейшай. За вас заўтра о 19 гадзіне будзе адпраўлена святая імша ў гэтай капліцы. Дзякуем сардэчна ўсім сем'ям, якія прымаюць нас падчас душпастарскіх адведзінаў. Дзякуем за ахвяраванне на будову, за супольную і індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, каталічнай залы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей, за дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, таксама дабрадзеяў будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці, і за нас, даручаючы кожнага па асобку, апецы Маці Божай Ружанцовай. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, у наших потребах не погашай молений нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсюды. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша и заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Дзякуй вялікі, што прыходзіце маліцца. За вас, кожнага з вас, даручым святому Архангелу Михайлу, святы Архангеле Михайле. Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие на згубу душную просвете. Аминь. Święty Boże, święty mocny, Święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty
zmiłuj się nad nami. Odpowiedz nam, głowie i wojny. Wybaw nas, Panie, od nagłej i niespodziewanej śmierci. Zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Stała Matko boleściwa, obok krzyża ledwo żywa, gdy na krzyżu wisiał Syn, gdy na krzyżu wisiał Syn.